Иччилэрин сордаҕар икки куоска барбыттар, аара сиргэ аҥаар халбаһыыны ылбыттар. Айаҥҥа сылайаннар аара сынньаммыттар, кугас куоска үтэни икки гына үллэрбит, эриэн куоска мыынан эптэрэргэ мөккүспүт. Кугас куоска аккаастаан курдьугунан кэбиспит. Көгүстэрин бөгдьөтөн күкээритэн турбуттар. Арай саһыл ньыраарыйан аргый тыаттан таҕыста. Туохтан мөккүөр буолтун доппуруостуу турбут. Ону-маны көрүөлээбит, ол кэннэ сүбэлээбит. Миэхэ туттарыҥ үтэҕитиин, бэйэҕит бу көлүччэни эргийиҥ. Үтүө сүбэ диэн куоскалар үөрүүнэн ылыммыттар. Баралларын аҕай кытта саһыл ньылбаарыҥса халбаһыыны хап гыннарбыт. Сырыыта табыллыбычча сырбах ойуур быыһыгар сырбас гынан хаалбыт. Куоскалар эрэйдээхтэр тэбис-тэҥҥэ тиийэн кэлбиттэр, дэлби тилиппиттэр. Саһыл сүбэһиттэрэ салбаммыт таайбыттар халбаһыыларын аһыйан, ньааҕыныы ытаспыттар. Хайдах да ытаабыт иһин хантан кэлиэн харах уута халбаһыы буолуой. Эккэлээбити эрэ барытын эрэммэт буолуҥ диэнинэн сэһээммит биһиэнэ сэгэрдэр бүттэр.